dire, perché se mi dà l'argomento qualcosa lo diciamo, ma anche in sardo, eh, deo puru faeddo bene su sardu, so sarda, faeddo bene sia su sardu sia su tataresu, ma se eh. Noi stiamo facendo un referendum. No, ma lui lo vuole in italiano questo. No, no, in sardo. In sardo, in sardo. Ah, noi stiamo facendo un referendum regionale consultivu contra sa tzentrale nucleare chi s'Istadu italianu cheret pònnere in Sardigna a nos bochire totu e contra a sa a su fràigu de sitos pro pro s'istocàgiu de sas iscòrias nucleares chi diant dèvere bènnere dae sa Germània e dae sa Frantza in Sardigna. Gai atoscan sas aeras e alluan sas abbas de sa Sardigna e nos faghen mòrrere, ca sas tzentrales nucleares chi cheren pònnere in Sardigna sun de de sa generatzione tres, comente cussa chi in Chernobyl at fatu unu disacatu mannu ca teniat in s'àmbitu de trintamiza chilòmetros cuadros at bochidu unu muntone de zente e zente meda s'est ammalaidada e nois semus vintibattomiza chilometros cuadros, duncas nos cheren eliminare de su totu e nois e nois bidu chi semus in youtube cherimus faghere unu giuilu, un'apellu comente naran como in sardu polcheddinu, pro chi sos sardos s'aunan e s'arrempellen a custas detzisiones chi cheret leare su guvernu tzentrale. Insomma, sos sardos segundu a mie deven isparire po alcunu dae sa faccia de sa terra, no ch'istan a fagher nudda.